Batuk nggak sembuh-sembuh, padahal nggak pilek. Bisa jadi penyebabnya bukan di paru-paru, tapi di lambung kamu. Banyak orang kira batuk itu cuma karena flu atau alergi. Padahal asam lambung naik juga bisa bikin batuk yang nyebelin. Ini tanda-tandanya. Batuk kering secara terus-menerus yang terjadi pada malam hari ketika berbaring. Rasa tidak nyaman atau sensasi seperti ada yang mengganjal di tenggorokan. Suara serak karena iritasi pada pita suara akibat asam lambung bisa menyebabkan suara serak. Nyeri ulu hati yaitu sensasi terbakar di dada yang seringkali muncul bersamaan dengan batuk. Batuk kadang muncul tanpa alasan yang jelas, bukan karena ada debu atau asap. Muncul setelah makan, gampang punggah, terutama kalau habis makan pedas, asem, atau berlemak. Kalau kamu punya beberapa gejala ini, jangan anggap remeh ya. Bisa jadi itu tanda GERD yang perlu diatasi sebelum makin parah. Yuk, jaga lambung mulai sekarang. Share info ini biar lebih banyak orang tahu kalau batuk nggak selalu soal flu.